Ahoi, täna on siis see päev, kui üle pika aja ma siis lähen testin uut elektriautot, mis alles tegelikult turule tuli. Ma vaatasin palju videosi, review'si, testisõite ja tekkis selline huvi, et mismoodi sõidab Hyundai Ioniq 5N. Mitte Ioniq 5, mis on juba turul olnud mõned aastad, mida siis kiidetakse, mis on siis niisuguse omapärase välimusega, aga just see N-mudel, mis on siis aerodünaamiliselt veidi, näeb teistsugune väljed, sees salong, siis see võimekus, hobujõud, newtonmeeter, need reisfunktsioonid, käiguvahetus, imitatsioon, on ju, kes tunneb puudust sellest. Ja mul on siis võimalus minna seda testima ja ma saan selle siis õhtul kätte. Ja siis pean järgmine hommik tagasi viima, kahjuks ei saa nagu ilmselt kuskile rajale ega ei saa teda pikemalt testida, aga ma saan mingi suure pildi ette, et jätkame siis, kui ma olen juba seal autoroolis. No nii, haise päike. Päikseprillid jäid küll teise autosse. Sain siis kätte selle testiauto. Ma pole nüüd aasta otsa teinud ühelegi autole ühtegi testisõitu ega videot ja kuna praegu hetkel on see autovahetusaeg on väga aktuaalne või autovahetus üldse on aktuaalne tänu selle automaksule, siis ma mõtlesin, et vaikselt ju võib ju vaadata ringi, kuigi ma tean seda, et elektriautod on oma hinda tegelikult kõvasti langetanud selle ajaga, kui mina esimese auto ostsin, siis mul ei ole nagu väga mõistlik teda nagu väga välja vahetada, aga turul tuleb ringi vaadata ja kunagi ei tea, mis meeldima hakkab ja mis siis vana auto eest pakutakse. Aga ma siin nüüd olen mõnda aega sõitnud läbi linna ja juba maanteel käinud ja siis ma pean ütlema, et täitsa lahe putukas. See, kas ma endale sellist autot tahan, sellest ma räägin siis, kui ma olen taga nüüd natuke rohkem sõitnud ja testinud, siis ma plaanin taga niimoodi sõita, et see akuga tühjaks saab. Ja ma pean ta kahjuks homme juba tagasi viima. Tavaliselt ma testin autosi, mis endal plaanin osta natuke pikemalt, aga seekord siis piirdume selle ühe õhtu või ühe päeva või siis ühe ööga, nii et vaatame, kuidas see auto mulle meeldib ja ma juba märkan siin erinevusi oma Tesla Model S-iga. Mõned asjad on paremad, mõned asjad on kehvemad, mõned asjad häirivad, mõned asjad tahavad harjumist. Aga ma sõidan taga natuke ja siis räägin täpsemalt. Sikutas küll. No jõudsin koju. Ma pole tegelikult väljast vaadanudki seda autot, aga täitsa äge näeb välja iseenesest. Testisin siis natukene ka seda launch kontrolli ja siis vedrustuse ja rooli, ütleme siis tundlikkust ja mis seal kõik sai muuta, proovisin ja testisin. Praegu oli kõige olulisem teha poiste arvates see test, et kui mina istun ees, minu jaoks on iste normaalasendis, siis kuidas teil ruumi taga on, oleks? Istu korra siia poole, vaata, põlveruumi on küll palju. No 1,50 m mahub ära, jah? Ikka nagu väga, tule eest ära, ma proovin korra istuda sisse. Hoia seda kaamerat filmi korraks. Vaataks, mina mahun siia või? Okei. Ma olen jalanudega 189 äkki või? Nii et, aga tagumikuga. Ütleme nii, et ma olen suur, et kui mul on enda taga võimalik istuda, ma ei tea, kas seda 3 inimest on mugav, aga ütleme, 2 on siin taga ikka väga lõbus. Õnneks üks poiss on meil juba suureks kasvanud. Aga ühesõnaga, kui ma autot vahetan, siis ma teen sellised
pisiasjad endale selgeks, et kas on võimalik perega normaalselt sõita ja kas saab temaga hakkama. Jah, noh, praegu see lahti ei tule, sest tuligi, näed. Opa. Pagassi mahub ka midagi sisse äkki. Nii palju ruumi ei ole kui Teslas. Aga vaatame edasi. Põhimõtteliselt ma teen siis taga siin täna veel testi, lähme sõidame, katsetame ja siis võtan selle asja kokku, et kuidas see auto tundub, mitte ainult sellest vaatevinklist, et kuidas ta minule meeldib ja kuidas meile perele sobiks, siis ma võrdlen teda natukene teiste autodega ja vaatame, kas ta oma hinda väärt on. Ma teen siis kutidele vähe nalja ka, vaata. Mine õue, võta see mikrofon, siin seisa auto taha. No lõpuks ometi. Põhimõtteliselt oli see, et probleem oli selles, et mu võti ei asunud siin keskel. Ma ei saa aru milleks, mul tegelikult oli ju ta siin taskus. Aga ma lõpuks sain ta siis käima ja vaatame siis, mis häält teevad. Salongist on siis võimalik. Maitse asi. Ühesõnaga see, mis häält ta teeb ja kuidas ta, vaata seda kräkkel või siis urbel tuleb ka siit tagant summutist. Okei, see on kõik tilu-lilu sellega, ütleme nii, et ma lülitasin üsna kiiresti selle välja, aga kui tahad teistele näidata ja võib-olla auto eest rohkem raha küsida, siis on okei, aga noh, ütleme nii, et sellised asjad nagu launch kontrollid, asjad elektriauto puhul, no tegelikult ei ole ju neid vaja, noh, see ei ole mingisugune teema. Mida mina tahaksin? Ma tahaks, et lihtsalt oleks nupp, mis pedaali võib-olla kurvi natukene muudaks ja tahaks seda regenereerimist välja ja sisse lülitada või siis erinevad moode kasutada. Mul siin menüüs, noh, ma jäin autoga tee äärde seisma, et ma saaks kõiki neid settinguid aktiveerida ja see on nagu a la Nissan GTR või Porsche ja seisma vajuta seda nuppu, vajuta toda, siis vajuta pidurit nii kõvasti, gaas seda nii palju, et siis kõik need launchid aktiveeriks. Elektriautol ei ole sellist asju vaja, vajutad sisse ja nupp gaas põhja ja läks. Lihtsalt noh, äge on ju, lähed raja äärde ja siis traction kontroll, kui palju, kuhu see veojõud läheb. See, kuhu veojõud suunatakse, et seda saab reguleerida. Noh, see on lahe. Ma testin need kõik asjad ära siin ja siis võtan kindlasti kokku, aga lihtsalt hetkel mu emotsioonid on see, et seda tilu-lilu on rohkem kui seda sõidumõnu, sest et iga asja lülitamiseks on kuradi 10 nuppu. No okei, harjun ära, vana mees. Ei ole veel harjunud, aga saan hakkama. Poisid, lähme testima. Davai. Ma ei tea, kes kostab siia, aga vahetab käiku nüüd. Ütleme nii, et kui ütleme tänapäeva, ütleme siis ZF või siis 8AP käigukast vahetaks nii halvasti käiku, siis on ta juba katki. Aga siin on imiteeritud käiguvahetust ja kui veel põhjagaasiga lased, siis jõnks on ikka kõva. Okei, raja peal võib-olla ei häiri, aga tegelikult iga selline veokadu teeb autot aeglasemaks ja siis vajutad siit, vajutad tavamoodi peale ja vajutame selle nii, et siis enam ei häiri. Noh, näed, on. Ei ole midagi, näed, paneme lihtsalt nagu aktiivseks ja kõik on äge. Ei saa. Kogu aeg, okei, vajuta nuppu. Aga noh, iseenesest on ju tore. Mulle on need ka käivad närvidele, need igasugused rajahoidjad ja roolid ja värgid ja ma proovin selle
siit välja lülitada, et need ei teeks midagi. Kuulake, kus vahetab käiku alla. Kuidas siis manuaal käigukastiga sõita on? Ütleme, et rajal saab emotsiooni kätte ja ma olen vaadanud YouTube'i ka, et tegelikult rajal on ta tegelikult kiire ja kui sa nagu sõidad, siis vedrustus täiesti okei. Ma praegu veel sõitsin normal moodis, et on olemas ka veel selline track või siis Sport Plus, et ta muutub oluliselt jäigemaks, siit saab rooli jäigemaks teha. Ja siis loomulikult, kuidas on siis LSD tihvrid ja millist häält ta teeb ja vaata siin, nüüd teeb teistsugust häält. Tipp-tapp. No nii, hommik käes, sõidan siis põhimõtteliselt teist korda selle autoga, peangi viima ta Mustamäele topautosse tagasi, mulle väga palju aega ei antud, aga tahtsin natuke siis rääkida, et mille järgi ma siis, ütleme siis autot võrdlen või hindan ja mida ma pean oluliseks elektriauto puhul, kui ma seda hakkan ostma. Näed, mul praegu hetkel ongi siin, küll ta piiksub ja prääksub kogu aeg, tal on need rajahoidjad, siis on kiirusehoiatused, et need peab iga kord sealt menüüst välja lülitama, kahjuks need lähevad tagasi sisse, et ei saa nagu püsivalt neid eemaldada ja mind nagu väga häirib tegelikult, et autotootjad peavad autojuhte ütleme niimoodi, et pehmetades idiootideks, et neil peab kogu aeg midagi meel tuletama. Piip, sul on see lahti, piip, sa oled seal rea peal, piip, sa hakkad kalduma, piip, sa pead kohvi jooma ja see Hyundai ongi selles mõttes, et nagu nõme, et kui ma ise on teinud siia nuppe nii palju, et sul on vaja igal pool kogu aeg otsida midagi, kus midagi sisse lülitada või mingit funktsiooni kasutada tahad, siis juba ta armatuuris karjub, et kuule, halloo, joo kohvi, sa oled unine. Eile niimoodi, et ma ei olnud ju unine, mul oli kõik okei, aga vaata uus auto ja siis pilk liigub ikkagi natuke kaasa käega, kui sa tahad mõnda nuppu vajutada ja siis kogu aeg suurelt kisasin, et joo kohvi. Aga see selleks. Ühesõnaga, mis mina siis elektriauto puhul hindan, minu jaoks on väga-väga oluline, et gaasipedaal oleks ühenduses mootoriga. Mul ei ole vaja, et see 100 erinevat režiimi siia. Minu jaoks oleks väga oluline see, et ma saaks rekuperatsiooni või siis selle regenereerimise tagasi sisse lülitada või välja lülitada või siis selle tugevust muuta. Minu jaoks on oluline see, et ma saaksin gaasipedaali tundlikkust muuta, näiteks seal 1-2 erinevat astet, et talvel libedaga oleks mugavam sõita või siis kehvema tee peale, kus auto raputab ja jalg kipub nagu gaasipedaali peal kaasa hüppama, siis tahaks, et oleks natuke tundlikkust vähem. Aga rohkem ei olekski vaja, sellepärast, et minu jaoks see konkreetne Hyundai ongi rohkem selline noorte rajaauto kui selline igapäevaauto, sest siin on nii palju režiime ja asju ja kui elektriauto tootja nüüd arvas, et autoostja igatseb oma sisepõlemismootoriga auto käiguvahetust või seda heli, siis ma arvan, et
ta eksib sellepärast, et võib-olla, kes esimest korda hüppab elektriauto peale, siis tal on selline pehmem üleminek, et sa saad siit käiku vahetada ja siis tekib siuke heli ja käiguvahetus on selline robustne aga tegelikult, kui sa taga iga päev sõidad, siis need funktsioonid on sul off ja sa tegelikult ei kasutaks isegi raja peal neid. Aga sellel autol on neid nuppe, funktsioone ja tilulilusi rohkem, kui sul iga päev vaja läheb. Vähemalt mina selles eas enam nagu, ma ei igatse nagu, et ma peaksin kogu aeg võimlema siin ja neid settingud muutma, et nüüd ma hakkan mööda sõitma, nii, vajutame nuppu. Nüüd ma jõudsin linna, vajutame nuppu. Nüüd ma jõudsin raja peale, vajutame nuppu, või mitte lihtsalt nuppu, vaid ma pean minema kuskile menüüdesse veel seadistama, morte, roole, asju. Siis need asjad ongi rohkem sellised rajaauto funktsioonid ja igapäevaselt ma neid ei igatse. Nüüd ma siis sõidan ja panin temal selle normal moodi peale, et gaasipedaal oleks selline natukenegi sujuvam, sellepärast, et mis on minul kui Tesla omanikul harjumatu on see, et enamus elektriautod teevad sedasi, et gaasipedaal on selline tuim, selline, kuidas ma ütlen sulle nagu negatiivse kaarega ja siis lõpp on selline hästi järsk ja kuidas ma ütlen, nagu švits või lüliti, eks ju, et seda igatsen küll, et gaasipedaal võiks olla selline lineaarne, nii palju kui ma ta vajutan, nii palju jõuab ka seda veojõudu mootorisse. Nii, mis ma veel hindan elektriauto juures? Elektriauto juures kõige olulisem asi on tema aku kestvus. Ja see, et ma ei pea temaga kogu aeg juhme otsas istuma. Võib-olla ma olen ära helitatud oma 100 kilovatise akuga ja Model S-iga, et ma tean, et kui ma sinna sisse hüppan, siis iga ilmaga ma sõidan temaga 400 kilomeetrit. Ja ma ei pea iga päev seal juhet otsima ja üldsegi ma tegelikult selle 3 aasta jooksul olen väljapool kodu laadinud äkki vist, ma ei tea, 5-6 korda ja viimase aasta jooksul vist ainult 1, sest et kõik sõidud ma saan selle akuga tehtud ja nüüd ma uue auto otsimise käigus eeldan, et nende aastate jooksul on asi nii palju arenenud, et ma saan täna hetkel elektriauto, mis sõidab 500-600 kilomeetrit. Aga võta näpust, see auto konkreetselt on 84 kilovati akuga, ta on natuke kergem kui minu Model S või ütleme, suurusjärk isegi sama võib olla. Aga maantee peal sõites ja meie kodu ei asu nagu linnas, tarbib ta ikkagi julgelt üle 30 ütleme siis vatt-tunni 100 kilomeetrile, mis teeb siis see, et minu käes see auto maksimum sõidab 200-250 kilomeetrit ja seda on väga-väga vähe. Ja kui ma sõidan taga maanteel 90 kilomeetrit tunnis, siis ma sain seal 20 kanti ja kui ma sõidan temaga 120 kandis, ütleme 110 ala, 110, 120, siis ta juba on 30. Ja nüüd, kui teed mõne möödasõidu või sõidad külma autoga või lased tal soojeneda, siis minu enda sõidustiili keskmine, ma olen proovinud nüüd siin teist päeva sõita nii, nagu ma temaga sõidan, ütleme kõik oma autoga, siis minu keskmine tuleb seal 32 ringis. Ja seda on väga-väga palju ja nüüd, kui arvutate ära, palju mahub 84, siis see 32 ja sellel lisaks veel soojendamised ja muud sellised energiakulud, siis see ei saa üle 2,5 korra olla. Ja nüüd ma praegu viingi selle auto tagasi ja mul tekkis nagu tõsine uudishimu, mida teeb Ioniq 6, millel lubatakse seal vist isegi 600 kilomeetrit ja aku on veel väiksem, vist oli 74, et mida on selle auto puhul tehtud teistmoodi, võib-olla aerodünaamilisem, võib-olla on seal kergemad rattad all, ma ei tea, aga tegelikult uudishimu kasvas ja mu plaan on siis
see auto ära viia ja mingi hetk võtta see Ioniq 6 testiks, et näha, kui kaugele see sõidab, sest et 74 kilovatti aku on minu jaoks, tundub vähemalt väike. Loodame, et tulevikus siin enamus autotootjad suudavad endale 100 ära mahutada ja nende akude tehnoloogia nii palju paraneb vaikselt, et võib-olla varsti me sõidame siin 50 kilovatiga ka päris kaugele, nii et kõik sõltub meil siin lähiaastate arengust, kuigi jutud käivad, et juba autod on valmis ja juba testitakse, mis sõidavad üle 1000 kilomeetri. Aga elu näitab seda, et minu käes või minu sõidustiili juures ja meie kareda asfalti peal ja meie tuulte ja tormide käes ja temperatuuride juures need autod ei sõida seda, mida siis tehas lubab. Aga kui ta sõidab 400 kilomeetrit ära, no isegi 350 kilomeetrit on selline, mis Eestis sõites tegelikult piisab ja hätta ei jää, aga kui ta sõidab ikkagi 200-250 ja auto maksab 80 000, siis see on ikka vähe. Aga ma lähen nüüd siis top-autosse, annan auto ära, proovin kokkuleppe luua siis Ioniq 6-ga ka ja siis räägin teile täpsemalt kokkuvõtte, mis siis selle auto juures on minu jaoks plussid ja mis on miinused. Avastasin just, et tavalises moodis ilma N-moodita põhimõtteliselt iga vajutus märja asfaltiga ratast, tagarattad käivad all ringi ja siis ta haagib esimesed. Et nüüd ma panin selle N-moodi aktiivseks ja vaatame, kas siis käitub samamoodi. See on ka üks väikene probleem praegu, mida ma avastasin, et sul on nii palju torki, nagu selle autol on, eks ju, 700 pluss. Ja sul on asfalt märg, külm, mõned puulehed ja siis, kui sa natukene kiirendad, nii auto oli peaaegu risti mul tee peal. Nii et ma panin nüüd selle N-moodi, et siis ta kasutab difreid ja veojõudu natuke teistmoodi, aga kohe saame teada. Oi. Ikka samamoodi rattad käivad all ringi. Ja kohe saad aru, et kõigepealt ta haagib need tagumised, läheb natukene isegi külg ette ja siis tulevad esimesed järgi ja siis sa saad aru, et taga vasak käis ringi, parem ei käinud, et siin see osa nüüd ütleme siis tavamoodides on küll natukene kehva, et nüüd ma saan aru, et seda saab siit menüüst kõike seadistada, sa saad traction kontrolle panna, et õues on libe ja ta niimoodi sätib, aga vaata, see on jälle täpselt see sama asi. Ma tahaks, et see oleks kogu aeg hea. Ma sõidan, mul tuleb üllatusena libe koht, ma panen gaasi ja ma olen teelt läinud. Ma ei taha kogu aeg käia menüüst otsimas track mode, diffrid lukku, traction kontroll, et meil on õues libe, et vaat seda ma ei taha teha, aga selline täiesti igapäeva liikluses, ma olen Teslaga Model S-iga harjunud, et vahet pole, mis ilm on see talv, suvi, külm, soe, ma lähen kurvi, panen gaasi põhja ja see auto keerab selle ära, nii et ma ei pea absoluutselt võimlema, vaeva nägema, mingisugust ohtu ega hirmu ei teki ja sellist suunamuutusi nagu naljalt ei ole, nii et jälle üks pisiasi, millega peaks tegelema. Ma räägin, aina rohkem tekib huvi, mis moodi sõidab see Ioniq 6, aga ma sõidan sinnapoole. No nii, ma nüüd arvuti taga ja natuke siis mõtlesin, et mis ma siis selle Ioniq 5 N-i kohta oskan öelda. Kahjuks ei saanud taga sõita nagu väga pikalt ja ma ei saanud teda laadida, ma ei saanud sõita temaga lume peal, ma ei saanud käia rajal. Selles mõttes, et kõik, milleks see auto on algselt mõeldud, seda ma testida kahjuks ei saanud. Aga kuna minu eesmärk oli vahetada välja oma siis igapäevasõiduauto, millega ma siis sõidan Model S 100D, eks ju, siis ma pean rohkem lähtuma sellest, et kuidas ja kui mugav on temaga sõita, kui kaugele ta sõidab, kuidas ma ise seal sees tunnen, et kas see minu sõidustiiliga sobib, kas ma saaksin hakkama selle autoga ja mitte lihtsalt hakkama, vaid ma tunneksin hästi seal ennast, siis kahjuks see auto minu jaoks ei ole. Räägime siis kõigepealt plussid ära. Plussideks on see, et see vedrustus on nagu tipp-top
juhitavus, see, kuidas roolist tuleb tee tagasiside, kuidas pidurdab, eks ju, okei, see mass on mass, on ju, et see mass ongi suur ja teda ei saagi võrrelda väikese sellise 1500 kilose autoga. Aga ütleme niimoodi, et sõitsin kitsast metsateed, sa tunned ennast seal enesekindlalt, sul on iste väga-väga mõnus, istud seal korvis kinni. Taga on palju ruumi, lapsed olid väga õnnelikud, et taga pole üldsegi jalgadel vähe ruumi. Mis me veel tegime? Proovisin siis seda käiguvahetusrežiime, proovisin erinevaid traction kontrolli režiime, diffri, lukke, amordi jäikust on ju seal neid settinguid. Kõik see asi on väga äge. Selles mõttes ta töötab, kui ma tahaksin selle auto välja vahetada näiteks oma kunagise Evo 10 vastu näiteks. Või siis mul on seal mingi Golf R-aja auto ja ma tahaksin selle vahetada välja elektriauto vastu, siis kõik on vägev. Saad seal näppida, saad põhimõtteliselt, kes on harjunud, et saab tagasiside käiguvahetusest ja pöördest ja käiku alla vahetades ta pidurdab ja põhimõtteliselt suured rattad, saad head rehvid alla panna. Põhimõtteliselt kõik on vägev selleks, et noor mees saaks hullata temaga, käia rajal ja siis ka samas tööl ära käia. Aga kui me räägime nüüd sellisest mugavust, igapäevasõidust, et sa tahad suvalise maanteel, suvalise pidamisega, suvalise ilmaga gaasi põhja panna, siis ta ei ole nagu see. Ja teiseks minu jaoks kõige suurem miinus, mis sellel autol oli see läbisõit, et 84 kilovatt-tundi aku on selgelt vähe selle auto jaoks, tal on suured rattad ja kui ma nüüd sõitsin sama marsruuti, mis ma sõidan igapäevaselt oma Teslaga, siis minu jaoks 32 oli see keskmine kulu ja see teeb seda, et 250 kilomeetrit ongi maksimum selle sõidustiili juures, selle temperatuuriga. Nüüd ma ei taha üldse mõeldagi, kui tuleb paks lumi maha, mis siis sellest kulust saab. Küll aga ma sain top-autost tagasideks, et keegi oli sõitnud ka 400 ära, või ta arvas, et ta sõidab 400 ära, ma ei tea seda, aga see ei ole reaalne. See mõttes, et selleks pead sõitma veoauto taga ja väga palava ilmaga tuulevaikne sile asfalt ja võtad laetud sooja aku ja auto ja sõidad siis näiteks Põlva poole, et siis ja kiirus on kindlasti siuke 890, mitte üle. Aga kui me läheme ikkagi mööda Tartu maanteed, kus on siis 110, 120 ja teed mõne möödasõidu ja natuke tuuline ja asfalt on selline kare ja võib-olla isegi märg kohati, siis see ei ole reaalne, et alla 32 mina oma keskmist kulu ei saanud ja tegin veel teste, siis siin on ka pilt väike, kus ma tegin teste 92 kilomeetrit tunnis kruiiskontrolliga, sain kulu seal jämedalt öeldes siukene 20 kandis 21-2. 120 peal läks see kulu juba 30 pluss ja siis vastavalt siis 50 ja 70 kilomeetrit tunnis tegin ka testid ära. Et ei sõitnud küll pikalt, sellest ei olegi vaja, aga ma võrdlen ju sama marsruuti, sama teed, mida ma iga päev sõidan ja panin korra kruiiskontrolli peale, vaatasin, et oleks selline sile tee, ei oleks kedagi ees ja samas tee ei oleks tõusev või siis langev ja sain selle keskmise kätte. Nii et see auto meie Teslat välja ei vaheta, aga ma leppisin kokku, et ma lähen, võtan selle Ioniq 6 ja ma olen selles mõttes avatud meelega, et mul ei ole eelarvamusis, ma ei ole selles autosse isegi sees mitte istunud. Ma olen teda väljast vaadanud, väljast on kuju nii ja naa, mõnele meeldib, mõnele mitte, aga tema selline aerodünaamiline koefitsient on tegelikult nii hea, et võiks olla oluliselt parem läbisõit, aga kahjuks tal ei ole nii palju seda väänet ja jõudu, mida ma tegelikult ühelt elektriautolt ootan, sest et mul on see Tesla on selline see punkt, mille järgi ma siis nagu neid autosid võrdlen ja see, kuidas on gaasipedaal ühendatud mootoriga, kuidas töötab siis traction kontroll, kuidas läbisõit on ja ma sõidan täna hetkel Teslaga nagu
iga ilmaga 350 kilomeetrit, heal päeval 450, et sellega ma olen ära harjunud ja ma sellest alla kindlasti minna ei taha, sest et noh, nagu ma ütlesin, see juhtme otsas istumine ei ole fun ja kui su auto sõidab 350-400 kilomeetrit, siis sa väljapool kodu laadima ei pea, kui sul on omal kodus laadija olemas. Aga jätkame sealt, kui ma olen juba Ioniq 6 roolis ja olen siis seda natuke testinud ja sõitnud, et võib-olla ma kunagi selle 5N-i võtan veel, kui lumi on maas ja saab teda nagu testida ja võib-olla proovida ka talvel, aga mitte selle eesmärgiga, et ma endale teda ostaks, vaid äkki kunagi vahetab Nissan Leafi välja, mis on meil peres teine auto, elektriauto, vahetab selle vastu, kui hind hakkab natukene paremaks muutuma või siis tavalise Ioniq 5 vastu, mis kindlasti sõidab kaugemale, tal on väiksemad rattad ja tal ei ole seda tilu-lilu, mida siis tegelikult ühel tavalisel pereisal või perel ei ole vaja. Et selle eest mina juurde ei maksaks, aga kui ma oleksin noor, 20, 25, 30 ja see oleks mu ainuke auto ja mul suurt pere ei oleks ja ma elaksin linnas, siis ma kindlasti võtaksin selle Ioniq 5 ja N-i ja sõidaks sellega, sest et seal on kõik see sport ja igapäeva mugavus olemas. Aga jätkame juba Ioniq 6 roolist. Proovi nüüd tööle panna seda kuradi launch controlli jälle reis. Hakkas tööle.